Hai, takuk tai buku sang naron bagai ang kaisa hoksana nai tongo tirprao kaisa belai ke katal singer manjaka bini bung maning no o manik gan sabnaya omo ke o manik halam manik debor maya mo manik halam tai bini video na ang kaisa phunugano tai video naina sikang norok jeska bano subscribe khaidi norok je tiprani borok norok thangai bono singer nana ke nai mano tai bini khorang belai ke kumar sano ni khorang mai belai solayo tai borok no sajaya borok tongla khaima ka bo olo bini live belai ke chen songnai tai bini video naidi bo bolong thangisi gan saboi bini khorang busuk kaham tabo manik tai khoroksa phaika tibro hain hai singer norok boy malai na ke ambasawo thangai contact khlai norok malai bonus singer naimano tai bini boy belai bigraja tai din bo din brum kam khai sajao buini puno khanawi sibo gan saboi serenggai box pai sabo dorong nai tongdi tai share kari